Amabhela asicoco sinoka insundo nangamokokozela njengelifu lemvula asengela abantwana xa likhithika kabova pho mnoma nontshanga sodibandlela ezohlole zayidibindlela zade zadiba nendlela sibunyonywana zibuthebelezana zingazingangiwa ngabakhwekazi bedlana laselenge emthontyingantyingana ngwane ezixhobo zothukela siyanqula kaloku siyacamagusha xa sibuliso langozondo khubona oqunto mafonda bezitho nontanda kuphakanyiswa sithi kaloku namhlanje ngumvulo mabandla kaqunta siyanamkela kaloku kulomzi wenkcubeko yesintu sinamkela kuwo kaloku lomzi wamagqabe okunyanga amaxolo lomzi wengcambu lomzi wamachiza njengoba nisazi kaloku namhlanje ngumvulo umvulo lusuku apho esincokola khona kako okuphayana evenkileni kwa www.vuselanga.co.za. Namhlanje kaloku siniphethele intonga emnyama siphethe intonga engoyiswayo namhlanje siphethe igqudu elithi xa siphethe lona sabetha pho sibethe khona akumili nengca kaloku namhlanje siphethe umthetheleli wabo bangenabo abathetheleli xa sitshoyo kaloku sithi siphethe uMagqudu. Lamagqudu njengoba siza naye abantu abahle sisefameni ebhulu elithile linoboya esifubeni sizocenga esingenayo kaloku zikhona into ezifumanekayo kula mabhulu kwezifama zawo yiloo nto uzawuthi xa umamele uzawuba kukala ikati ukala izintya kukhonkotha kwanto kukala amahashe kuyakhonkotha kaloku xa usemzini webhulu uzawuva kuduma neetrektha funeka uyazi uba nyani sifikile emzini webhulu uba uve kuthi akusathetha uve kuyekwa funeka uyazi uba ikhona le kati ndirhwempayo okanye loo nja indilencayo endisayiphekuzayo. Yintoni ke uMagqudu lona siniphathele yena? You'll remember ke abalandelayo phayana kuFacebook we once discussed ityuwa emnyama sayitsho ke ityuwa emnyama yenza le nale baqhuba ke abantu kuhamba bayoyikhangela nasezivenkileni babafumana othikoloshe oil. Siyabaxelela ke abantu kuba ityuwa lena abantu abahle truth be told yona ityuwa lena imhlophe isodium chloride. Le tyuwa ukuze ibe mnyama iyadaya sizunixela ke imfihlelo zabadayayo kodwa ke iyenziwa le tyuwa ba ibe mnyama omnye ayenze yakhe ibe purple athe yenhlahlo omnye ayenze yakhe ibe orange omnye ayenze yakhe ibe into ethile zityuwa ezi ziyadaywa abantu abahle nge-food grade dyes. Into engadaywa ke nge-food grade iba yiyo limnyama idaywa ngenye into ke kuyadaywa kule ndawo. Bathi ke ngoku abantu xa bebuza apha ekhaya ukubana le tyuwa izawukwazi namntana ebhele ukugxotha le nale asatsho sathi ityuwa nje as isalt imhlophe njalo xa unengxaki ezithile uyayisebenzisa le tyuwa ukuyidaya sekudifferentiator nje abantu bamayeza kuba sithanda imali ndithathe le tyuwa imhlophe ndiyibiza imali enga xa imnyama nditshintshe iprice xa i-orange nditshintshe iprice while you just die ityuwa njengento sizithengayo ke fumanisa uba apha uthengiselwa nje i-normal starch edayiweyo xa ingumbala othile kuthiwa into ethile xa ingumbala ethile. So into esiyitshoyo ke when we discussed le nto yale tyuwa many people ke came bakhala ukuthi le nto ndiyenzile ngale tyuwa bhele kodwa into ethile nethile ayenzekanga. We tell them kaloku le tyuwa uyithenge phaa endiyeni i-right beyithikoloshe salt yendiya isebenzisele le nto kuthiwa yithikoloshe salt but it won't go beyond that because la tyuwa ayithakwanga is your ordinary white sodium chloride yadaywa masiyithethe inyani ngecharcoal. Xa ifake le charcoal yakho wabo ke umuntu wasemayezeni i-charcoal does not give additional to what i-salt does. Sathi ke iya kumntu othakayo akuthakele ityuwa so that uyisebenzise to get the benefits ze-salt. Ityuwa yazenza izinto mntana omhle, we're not running away from that fact kodwa there will be limitations on what ityuwa will do for you. Go to St. John's apho baza kwenzela khona isiwasho bafake ityuwa. Khangela ke nalapha kule video ethi isiwasho sesichitho apho sikwenzele khona esi siwasho. Ungafaka ke
To add on lento siyincokoleyo pha ezinye izinto oqonda uba zingahambelana nawe abantu bazawufaka onozimanga bafake ezi salt zithengwayo zamandiya bafake ezi powder zamandiya ke ziza zizindidi ngendidi ke zenze izinto kuthiwe ngokwesindiya ziyazenza. Faka mntana omhle sushiya nto ekuthiwa iyanceda ingakunceda wena noba ibancedanga abanye. Dibanisa ke now what we argued ebantwini uba lo mpoqapoqa wetyuwa awuzugqitha beyond what ityuwa is capable of. Then sahlala ke apha emayezeni sazama ujonga ukuthi yeyiphi into esinoyifaka kule tyuwa because bakhona abantu who know me from elsewhere bathi vele sicela thina kaloku uyayazi uba mna kaloku apho ndihlala khona akusetyenziswa amayeza khawundenzele iyeza elingazukrobelisa. Yini vele andikrobeleki kaloku uba ndingangumntu wamayeza mandingazikrobelisi. Khawundenzele ityuwa okanye loo nto inoze yenze ukuba ndingabonakali uba ndingumayezeni. Then sayithatha ke le tyuwa sahlanganisa amayeza bantwana abahle, sahlanganisa iziwasho bantwana abahle, sathatha ukuba abelungu bona xa begxothe zabo izimnyama kokwasebulungwini benzani. We sat with some of them, we discussed with them, batsho bathi thina senza le nale nale. We discussed with few friends zethu zamandiya ukuthi mandiya nina ngaphandle kwezi ashes zenu what else is there. Batsho bathi sifaka le nale. Sadibanisa ke yonke lento egxotha ngokwezi cultures zaba bantu, sadibanisa namayeza ethu safaka ziwasho. Yayiloo ngqokelela ke sayigrinda, we made it so fine. Abantu ke abahamba apha ekhaya bazawuyazi the fine powder because akho nto ifihlwayo apha ekhaya, akukho nto singayikuxelela yona because we are passionate even about this thing, your teacher. So senza ke uMagqudu sathi xa simgqiba sayomxoxela ke emzini omkhulu samcelela ke ba abantu abadala ze bakhaphe kaloku Eliyeza xa liphuma ba la mayeza seposwa mva nje. Is not everyone okwazi ufika emayezeni. Abantu abezapha ekhaya bayazi uba awuphumi neyeza lingakhange ukhona licengelwe licelelwe ukhona kucega uba hambani naye nanku umntana semzini bezothatha iyeza ze athi xa efika kokwabo abantu bakokwabo bafika iyeza belilindile zezo zihlwele zihlanganisa iyeza kowabo zilithathe Eliyeza zimncedise. Abantu abahamba apha ekhaya ke nabantu esibaphosela amayeza will tell you ukubana ngosebenzisa amayeza alapha emabheleni umehluko it's a must. Kufuneka ube khona. Uba khona ke uMagqudu ke bantu abahle is what we will call our flagship, is our step one. Akukho nto xa uzile apha ekhaya oyigqibayo ungakhange uqale kuMagqudu. Omnye uzapha eleqwa imigwaliso izichithwa izimnyama emnandi nezilwana ibalisa umntu ingxaki yakhe sithi qala ngoMagqudu. Omnye hey phele ndiya ekhothi mntana omhle khawundincedise sihlanganise ndikwazi uba noko ndingangeni kwesa sithokotoko sesisele sithi qala ngoMagqudu. Omnye ndiya kwi-interview ngathi nantsi ipromotion ingavela qala ngoMagqudu. Omnye hey phele mna ndifuna iintlanga zemali, ndifuna uba sisityebi mna phele, ndifuna xa ndingena endaweni ekujayivwa kuyo ndibe ndinemfumba yemali ndithengele wonke umntu wasetywaleni utywala kunxilwe phaa in my name sithi qala ngoMagqudu. We don't care noba ungubani osuka phi, wonke umntu unezinto ezimlandelayo. uMagqudu ke lelo gqudu ophekuza ngalo, olhlanganisa ngalo, olwa ngalo. Noba ufuna ukwenzani sikuqalisa thina kuMagqudu. uMagqudu lona ke uyilotyiwa imnyama ithakwe ngaloo mayeza nezo ziwasho nezo nto zamandiya nezo nto zabelungu nezinye ke izinto esingazithethiyo kuba kaloku abantu bathatha badibanisa into zibabhide. Sifakile ke kuMagqudu, wena omfumeneyo uzawuyazi le nto sithetha ngayo ukuba yilotyiwa iloo nto ingachaneki ncam noba yityuwa noba liyeza noba sisiwasho le nto kwenzeka ntoni kule nto kodwa oyaziyo eyokuba within 3 to 5 days usebenzisa uMagqudu your primary concern must be sorted.
nakho bantwana bahle esikutshoyo, wena mntu othi ubalekwa liqabane lakho for whatever reason, one of the challenges, if we're not mentioning behavior, asizuthetha ngalona obhaqwe liqabane lakhe ebhizi kwikona ethile lambhaqe liqabane aze baleka azofuna uMagqudu. Sithetha ngalona othi u-overtakewa zizinto zasemayezeni. Kaloku kwinto zasemjolweni bantu abahle ngoku umjolo awusahambi wodwa, umjolo imitshato ayisahambi yodwa, izinto zonke ziyakhuselwa. Ukubana wena ukhalela ezasekuthandaneni uthi into zama zihambi kakuhle mvanje, imagine ukubana kulo mntu inoba uyintoni ngoku, awusenguye laa mntu wayedibene naye emthanda. Kukho izinto ngoku ezikusethayo, that's where we use amayeza akukhupha ebumnyameni akubeke ebukhanyeni. Uthi xa ithetha umntana ebhele akukhupha emngxunyeni akubeka kwisurface, so that ufumane ilanga, so that nawe ukhanye, so that nawe uthandeke. Siniphathele loo Magqudu ke bantu abahle, ukhona phayana kwa www.vusilanga.co.za. wena mntu othenga ikhombo, uMagqudu uyiphathi yala khombo ye-650. Ngiyayazi ke kula khombo uba akukho nto ecakuba ayikho pha edingekayo. Phayana sinoMagqudu oliyeza lokulwa, sinokhanya ehlungwini esizawuthetha ngaye apha entsukwini, oliyeza lokuguqula, oliyeza lokukhanyisa, oliyeza lentlahla, oliyeza esiphahla ngalo, sicenge ngalo elayeza, sicela okuhle. Phayana kula khombo sineyeza losela, pha kula khombo sineyeza lophalaza, sinesiphondo phayana. Sawuncokola ke ngeziphondo zalapha ekhaya zibini, sawuncokola zikhona pha siphondo sinye. Phayana kukho iyeza loqhumisa phayana kula khombo, kanti kula khombo iphinde omnye umntu athi isithandwa sam sibalekile, asisandifowuneli, xa ndisifowunela sindiblokile. Sifake isikhafulo ke kwaphayana kula khombo kwenzela uba ukhafule esithandwa sakho. Bazikhafula zibuye bantu abahle, bazikhafula zibuye. Asizuyingena ke yokuba athi sebuyile umayidalini kuphinde kupotyalaka ibhobhile, kuphinde kodwa fotlak bathane qhusa. Leyo ke yenziwa zizinto zokubana kunzima abantu abahle, asizungena kwalapha ke kule khombo. Omnye utata afika athi bhele, lo mfazi wam ndiyabona into engathi ngoku sesibathathu apha kuye, ndim noDlamini nenye intwana aphangela nayo, sithi fake isibambelela. Sifaka kwakule khombo kulaa mali inye. Umama othile athi umyeni wam uyandibaleka lo myeni, sithi mama thatha le uyidibanise nale hamba othakatha. Bahambe ke bayothakatha abantu abahle. Yonke lento iphayana kula khombo. What we argued ngosasithetha ngekhombo, uMagqudu is 150, ukhanya ehlungwini is 150, seyi 300 leyo. Asikathethi ngamanye amayeza awosela, wophalaza, iziphondo, izibambelelo, izikafulo, ininzi laa nto ephuma kula 650. Imagine xa uzawuthenga 1 wena mntu ke uthi ndiyamdinga uMagqudu. Fumana ikhombo yakho ke xa uqonda uba hayi okwangoku manibe ndifumana lo Magqudu yedwa, mfumane uMagqudu yedwa akusebenzele, kuba eli gqudu uzawube ungengowokuqala ukulwa ngalo. Baninzi abalwileyo bayabuya bachaze iziphumo, bancome bantu abahle, bathumele nabanye abantu ukuthi ubhelelo mangalalela mbile nawe hamba uyofaka imali phaa emabheleni, sitate nathi imali siyojayiva njengabanye abantwana bakuyajayiviwa abantu abahle. Sitokwa kaloku nje masimye kuMagqudu, kaloku simphumze kudale betha, sithi makube chusi kwezo hlwele kube hele. Sibulele ngosiphathela uMagqudu camakho.